tapno hanen nga maulit dito yung nga pasama. Reported droning incident tayo with Calman, March 9, 2026. Dito'y Barangay Bagbago, Solsona, Ilocos Norte. Dito'y biktima ket taga Barangay Francisco Lingras, Ilocos Norte. Ket investigation iti Solsona MPS napanda nagpana iti ikan kadwa na dito'y tatang na ito'y paset na iti Bagbago. Ta ngamin masansanda nga mapanagpanpana dito'y agama. Mga agarop 3:30 iti malem na panda nagpana ket ditang nga area iso ti napananday ti Barangay Bagbago. Tatan di bayat nga agpanpanada nagsinada ngamin kini amana ket iso namit napamit ito'y sa bali nga area. Tatan idi balak dansan ti agawi hanamit ten masapulan detoy anak na. Iso nga napan nagpaarayat kadigiti residente iti Barangay Bagbago. Ket gaputa aggrabiin agsumipngeten nagawid detoy tatang na ijay balayda ijay San Francisco. Ken idi agarop alas 7 iti rabii digiti barangay officials iti Barangay Bagbago adda nakita da nga agsilsilaw ijay box culvert nga iso ti apay nga adda silaw iti uneg iti box culvert ti rabii tatag napan kinita digiti barangay officials tayo kaano pa iti Bagbago nakita dan nga adda bangkay may nga bangkay ni Joshua nga adda ti uneg iti danom nga awanen ti biag na. May ipagarup nga nalmes detoy na nabayagen mga 3 oras siguro pinakalapas. Ket ti action taken tayo nga PNP nayaman tayo di municipal health officer tayo na isa ti mang kaming detoy bangkay detoy biktima tayo ket indeclare nan nga dead and disposed. Yes, sir. Cause of death drowning incident. Nalmes talaga. Awan ti makita tayo nga foul play, awan ti sugat. Iso nga drowning talaga ti nakatayan na siya. Ayun, sir. So, dagiti agama, sir, familiar damit din kita yung lugar. Familiar da dito yung lugarin, sir, kasi kanayon da nga ron nga mapmapan. Ngem, dito nga area ngamin apo, adan ti previous na napasamak man idin. Iso nga, siguro, suble-subyanan da dito sir, aduti talagang alamis na ka, hindi nga area nga, sir. Iso nga, subsubyanan da. Well, sir. Ngayon na istorya ba dito, ama, sir, no datin nga turturungin da mismo DJ nakalmesan dito when nakasarakan da dito bagina. Dati metten sir ngem gaput naunig ngamin DJ kenhan namit ekspektaren ni JT nakalmesan na. Iso nga han namit ekspektaren nga na naisabit gayam iso na J unig ti danog. So pagpagisulaing ti may sang Ay won sir, nung amin sinarek mon sir hanggang nga awan ti sabali nga pagwaram no i-jemet laeng. So nga han nga naka-atras siguro kuno adda na isabit nga bado na wenno DJ gamit na iso nga han nga nakarawan. napiksat ayos na, sir. Hamet nga nabigsa sir, haan mo. Naulit nga min di ay sakto lang di bagina. Haan nga makapagpusitos di unin mo kasi. Well, sir. So, sir, since na-mention tayo nga, dan legitim na pa yung incident di panakalmes dito paset di karayan no kaya, sir? Kwa dito, ikas lang pagpagnan ti danong creek dito. Creek, so creek nga. So, when, sir, ano iti kaya tayong ipalagip ka dagiti residente tayo kaya dagiti pwede may dayo dito yan, sir? Tilang maiba, apo ka dagiti bumarangay kenti amin nga taga Solsona na lalo digiti barangay officials tayo apo
nga no adda digiti dumaydayo nga umay ag fishing agpana kadigiti karkarayan kadigiti kalkali tayo bagbagantay apo ida nga adanti napaspasamak nga drowning incident ijay ket balla agantay kuma isuda apo pigilan tayo tapno hanen nga maulit dito nga pasama. Hindi na panak sir, alas ag 6 o'clock, hindi mapang kami, ag mga bali 2.5 hours siguro DJ, pinangko kami ata, digidi daddo, mga nagkika da pala ti water lily, kada, di memit amo nga talaga nga dadjay, basta tilang dinamag ko idi, no ito'y nga talaga, kati ko na, ito'y kanutin nakakitan na nga, DJ tatang na, nakita na di anak na nga, simang at ngam, di na nga nakita nga napanjay nga par. When sir, baka di kayo mong idawat sir, baka before yung maklosan baka dapela yung dagiti agturong ijay anati pamalagip mo kadakwada sir. Ket no agturong daman ijay ta kay daman pan agkalap handa nga subsubukan ka DJ nga par kasi adalem ken DJ nga kwa delikado. Hanlang may sa no diket ado dati talaga nga nakapadasen nga nalmas ka DJ no diket tapnon ti kasta may adayo damot iti disgrasya agkalap daman nga mahanda mapan ka DJ nga parting.